Bom dia pessoal, nu sta li ku es grandi artista. Uh, nu, nu tive uma entrevista com o Tony Fika antes da atuação, antes de ontem, né? Uh, nu odja txeu reações de público ansioso ali para Tony bem atua. Então, Tony Fika, aquela ansiedade, será que foi correspondido? Modi ku atxa reação de público? Foi um espetáculo, festival de Areia Grande, cada vez mais está ganhando um campo, cada vez mais maior. E, e público sempre mesmo ativo, então ngacha, ngacha, mas foi muito bom. Não sabe na questão de tempo, mas bocava para tua logo de manhã, com, com o sol já quase, não pode falar quase, tá sei, mas mesmo assim, o que você tá pensa disso? Basicamente tem quase tem estado a ser um hábito, né? Ano passado foi quase naquela hora ali. Esse ano também só naquela hora ali. Mas de qualquer forma, e interessante é pessoas que estão ali, que está, aguardam esses, esses artistas que escreveu hoje, né? Então aquilo é que, que é importante, que coisa está tranquila, aquela, né? Tony fica falando ali em relação à mensagem que tu deixa para pessoas, em relação aos seus comportamentos, modo que foi até agora, né? Então, uma palavra só para pessoas que, que é o seguinte, é coisa que está batendo na cabeça todo dia. A nós que é réu, nós que é juiz do nosso próprio julgamento. É assim. Então, quem está entende que ela é trabalho aquela coisa. Nós que é réu e nós que é juiz do nosso próprio julgamento. E qual que é a sensação de estar ali no Festival de Areia Grande para várias vezes? É sempre um espetáculo, é sempre muito bom fazer parte daquele grande festival ali. É, lógico que nem todo ano, todo, todo artista, cada polista, mas só de fato de estar aquele ano ali, estou muito contente. Próximo ano, se, se cada pastor mata está outro, não fica contente na mesma, aí vem outro próximo para participar. E os sucessos musicais, o, o lá, envolvimento de pessoas, no momento que você está cantando, pessoas estão cantando junto com o e qual que foi aquela emoção que você sente, não? É, é, é gratificante, é gratificante sabendo uma, uma pessoa está fazendo um trabalho e que a mim nunca tem noção, né? Nunca tem noção, está fazendo uma, uma pessoa está convivendo comigo dentro dessas casas todo dia, eu estou ouvindo música todo dia, na qual, na onde que mim nunca está sabendo para um e para sentir realmente aquilo que está sentindo. Então, a orquestra canta comigo, então, é, através daquilo, daquilo que está fazendo, está passando aquela mensagem, mas realmente, mas dia a dia, é, é assim que está passando. Só uma curiosidade, não tem mais novidades para frente de Tony Fika? É, lógico, lógico. Você sempre trabalha para trazer sempre novidades, para uh, manter um compromisso com, com, com o nosso público e enquanto não está capaz de, de fazer alguma coisa, não continua a trabalhar para pessoas que estão seguindo. Ok, Tony, fica assim, não está terminando a nossa conversa. Muito obrigado e continuação de sucesso. Mensagem lá para as pessoas. Obrigado. Bom, pessoal, já um momento, dona Flá. Que não esqueça, nós que é réu e nós que é, ju, que é juiz de nosso próprio julgamento. Isso quer dizer, o De um caso, algumas pessoas ficam confundidas. Não tem que saber o que é certo e o que é errado. Mas nada. Muito obrigada.